Hrvatski svjetski kongres i Croatias Totales Radio Sat predstavljaju Hrvatsko pjesništvo. Hiža u Miljama, Mak Dizdar. Djedovska hiža bi stvorena tu krepost da krepča, u srcima da ostane. Neka je zato vazda širom otvorena za goste drage i za velikane srčane. Za goste, za starce, za strojnike i ostale krstjane. Za sve dobre ljude, za sve dobre Bošnjane. Za sve vojnike u vojni što vojuje se protiv vojne, iz raznih inih sitnih i silnih zlica i zala. Za sve one što bježe iz hiže koja im se ožeže. Iz ognjenog kruga zapaljenih lomača što bježe i ispod krvnikovih vješala. Za sve one koji se opekoše jer k suncu dalekom i velikom bez predaha teže. Za sve one koji pravu riječ u pravi čas rekoše i na krvavoj stazi traženog izgoda za riječ jednu što ruku im jednu odsjekoše. Za riječ da hljeb je hljeb, da vino je vino i voda da je voda. Za one kojima su meso živo smudili i ognjenim pečatom obraz žigosali. Oni koji se vazda pozivaju na zakone milosti Božje i zakone zakonika. Za one kojima su jezik u grlu iščupali jer riječ zadatu nisu odali. Za one koji su osuđeni da umru na repovima konja između dva konjika. Neka je djedova kuća širom otvorena. Za one koji su najtežom kletvom proklinjali, sa posvećenih oltara Provance, Lombardije, Zare, Arkadije i Rasije. U omami tamjana, u bornom zboru krstova i mačeva, u gorkom koru. Za one koji su 3 puta proklinjali jer još ih nisu, na pragu rođene hiže, pred očima žene i djece, klali i zaklali. Neka je djedovska kuća uvijek širom otvorena. Za one koji ne mare za starostavne i nove care, za prave i krive kralje, za bane i barone, za bojare, za njihova mnoga blaga, za mnoge dukate i zlatne dinare, za zle te pare. Za ljude što mitnice ne minu, al mitničare ne mite, nego ih javno ruže i kude. Neka su vrata djedovske hiže širom otvorena. Za one što na ročištu znaju za riječ blagu i čistu, ne samo za svoje bliže. Za one što život bez jala žive, a život ih vazda bije, što život im se samo smije i ruga. Neka je otvorena za neznanog druga, za neznanog brata, za sve one koji u tmici čame, koji u tamnici tijela pate, žudeći da slovo ono bude za sve ljude, da se sa slovom zbrate. Neka je djedovska hiža širom otvorena svu noć i vazda. Za onog što davno je pošao i sada po tmuši gazi trudan iz daleka, al zna da stići će budan negdje tamo gdje nekoga čeka. Neka je djedovska hiža širom otvorena. A ako li tko ta vrata kreposti u sebe ljublju svom zatvori, neka se hiža djedovska sruši do temelja u mojoj duši. U obor neka se obori, neka se u gar goli i pepeo crni satvori. Neka se u njoj izlegu kao u satanskom logu skorpije ljute i zmije. Oprostite vi
koji ste kleti i prokleti na ovoj kletvi kletvenika. Ali hiža djedovska, bez milog dosta i dragog gosta, hiža djedovska više nije.